Horas ma di hita saluhutna. Sai Tuhan i ma mangalehon damena di hita saluhut. Tatangihon ma barita na uli ni Jesus Kristus mangihuthon na badia Mateus. Alai tu ise ma tahe patudosonku bangso on? Tudos ma nasida tu dakdanak na hundul di paronanan, angka na manjoujou di angka donganna dakdanak mandok: Hupalui hami suling di jolomu, so haru manortor hamu. Andung hupatubegehon hami tu hamu, so saut hamu tangis. Ai na ro do si Johannes, ndang parpapangan, ndang parminum, gabe dipandok sibolis do di ibana. Ia ro Anak ni jolma i, na olo mangan jala minum, gabe didok: Ndi halak on, sipapangan mago jala sisobur tuak anggur, aleale ni sijalo beo dohot pardosa. Gabe pintor do hapistaran i dipintori angka pambahenanna i. Damang dainang situan na torop na pinarsangapan. Sada bangko ni hajolmaon i ma, molo adong sasahalak na so hinalomohon, manang sogo situtu roha marnida sahalak jolma, sai pintor luluan do dalan laho mamusa manang laho mangarsahi rohana. Alai molo intar taida, halak na hinasogohon ondeng, sahalak na beteng, gumogo sian hita, jala paradongan muse, bah niluluan ma antong dalan na asing laho paroaroahon goarna, laho mandabuhon hadirion ni sasahalak ondeng. Nitubutubuan manang nigandagandaan ma hata taringot ibana. Boha ma asa roa goarna, jala boha ma asa ndang diargahon sihumaliang be ibana. Boi ma ra patudoson on tu na niahaphon ni Presidenta Jokowi. Sai godang do dalan dilului angka jolma na mangkasogohon ibana marhite angka barita-barita na so toho. Jala on ma digoari hoaks. Damang dainang situan na torop na pinarsangapan. On do tutu bangko na sai mian di roha ni halak Parise dohot siboto surat. Tung mansai dihasogohon nasida do haroro ni si Johannes, na manjamitahon hamubaon ni roha. Disornak nasida do pintu ni rohana mambege joujou ni si Johannes, pature hamu ma dalan di Tuhan i, pahornop hamu ma sidalananna i. Alani i, dilului ma dalan laho paintophon sulu na binoan ni si Johannes marhite na sinurirakkonna i. Dapot nasida ma barita, sihapor dohot situak ni loba do sipanganon ni si Johannes. Laos gabe on do dalan ni nasida laho manggoari si Johannes, sibolis do di ibana. Huaso ni sibolis do mandongani ibana. Ndang siparhatutuon si Johannes panurirang ni Debata. Dapot ma tutu tingkina. Jongjong ma Jesus di tongatonga ni bangso i. Maraleale, rap mangan minum, jala mansagihon holong di angka halak na lea, na pogos, na marsahit, na marsitaonon na bernit, maraleale dohot sijalo beo, dohot angka pardosa. Jala aha ma muse didok halak Parise dohot siboto surat taringot tu na niulahon ni Jesus i? Didok nasida ma, sipapangan mago, sisobur tuak anggur, aleale ni sijalo beo, aleale ni halak pardosa do Jesus i. Damang dainang hita saluhutna na pinarsangapan. Sala tindang, sala hundul. Tigor do ransang alai hapit. Tigor jala tingkos situtu do na jinamitahon ni si Johannes. Jala panurirang na sumurung do ibana sian angka saluhut panurirang ni Debata. Alai diparsoada halak Parise dohot siboto surat do i saluhut. Didok do ibana siarsiaran ni sibolis. Ia ro ma muse Jesus mamboan barita las ni roha, mamboan barita haluaon tu saluhut jolma. tarlumobi tu halak na gale, na lea, na pogos, dohot tu angka pardosa. Alai didok halak Parise dohot siboto surat ma, sipapangan mago, sisobur tuak anggur, aleale ni pardosa. Sala tindang, sala hundul. Sai pingkiran mago, hosong dohot jat ni roha do marsigorgor di roha ni halak Parise dohot siboto surat, maradophon hasintongan dohot hatigoran na pinasahat ni Jesus. I do asa pola didok Jesus tu nasida di Barita na Uli, bindu dohot ayat na asing: Marjea ma hamu siboto surat dohot Parise, hamu pangansi. Ai disordang hamu do harajaon banua ginjang i di jolo ni jolma i. Ndang masuk hamu, angka na giot bongot pe ndang diloas hamu masuk. Damang dainang saluhut situan na torop na pinarsangapan. Jotjot do tutu angka na manghatindanghon na tama, na tingkos jala na sintong, gabe sisogo di sada-sada punguan, di sada-sada huria, di sada-sada huta, suang songon i di bangsonta on. Olo do ro angka insak-insak dohot angka hata-hata na so tabo ditangihon sipareonta. Alai songon na nidok ni Jesus sadari on, gabe pintor do hapistaran i dipintori angka pambahenanna i. Ingkon gomos ma nian hita manghatindanghon hasintongan dohot hatigoran, atik pe hansit hinorhonna. Sitongka do mamparsoada hasintongan dohot hatigoran naung pinasahat ni Jesus di hita saluhutna. Amin.